Улуус олоҕун укулаатын үйэтитэллэр. Дьокуускай куораттан Госкинохранилище үс киһилээх бөлөҕө нэдиэлэ устата Орто Халыма оройуонугар үлэлээтэ. Бөлөх улуус күннээҕи олоҕун туһунан итиэннэ дьоһун олохтоохторун кытта кэпсэтэн матырыйаал хомуйда. Лия Станиславская салгыыр. Май принес первое тепло, но у охотников и оленеводов еще зимние заботы. 1981 сыллааҕы Орто Халыма табаһыттарын туһунан устууну олохтоохтор сэргии сэҥээрэ көрөллөр. Ол курдук ким аймаҕын, ким билэр киһитин булан көрөөрү болҕойор. Кырдьык үчүгэй көрөргө даҕаны үчүгэй киһи маннык буола сылдьыбыт диэн өйдөөн да аһарыгар үчүгэй. Бу онтон да атын оройуон олоҕун сырдатар устуулары кинохранилище үлэһиттэрэ нэдиэлэ устата орто халымаларга көрдөрдүлэр. Ону сэргэ хаартыскаҕа түһэрэр, камераҕа устар биирдиилээн дьоҥҥо маастар-кылаастары биэрдилэр. Уонна бу ыһыллаһытар кассеталарбытын сөптөөхтүк уурарга, сөптөөхтүк харайарга уонна саҥа носителлэргэ көһөрөргө үөрэттилэр. Ити курдук Госкинохранилище үс киһилээх бөлөҕө нэдиэлэ устата Орто Халымаҕа үлэлээтэ. Бөлөх сүрүн сыалынан оройуон билиҥҥи олоҕун киинэ лиэнтэтигэр түһэрии, ытык кырдьаҕастартан кэпсээннэрин устан хаалларыы буолар. Биһиги тэрилтэбитигэр бу баар киинэ докумуоннары ханнык баҕарар киһи бэйэтинэн кэлэн заявка суруйуон сөп. Отой уруккуну биһиги Илин Сибиирдээҕи кино-студия хроникатыттан ыламмыт кинилэргэ заявка ыытаммыт бу материалы буллара сатыыбыт. Онтон бэлиэтээн эттэххэ, республикатааҕы кинохранилищеҕа күн бүгүн сэттэ туомнаах каталогынан отуттан тахса тыһыынча киинэ документ үйэ саас тухары хараллан сытар. Александра Хабытчарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.